Туған ассалауму алейкум. Күнгі 12 август 2023 жылы сырмен барқылы кейжи каналы. Бізде дүйнені бұл мұршынан көріп тұтқан мекендештер, чарбакерлер, амансылар бұл. Туған ассалауму арзан жана чөнтек бап ұрық қочқылар чықты. Бұлардың бағаларда өте жақсы чығып жатыр. Бағаларын 33 мінген сұрап жататкен. Сіздерге жақсы чағылдыр берсек, құлақтарыны, келе жақтарыны, құйрық жақтары да өте жақсы. Аштаған жақсы ұрық қочқылар. Туғандар, бұлардың бағалары өте соның шашылыңыздар. Кімде кім арзан қочқылар іздегендер болса, мәшһүр қочқылдарды көріңіздер. Достарымен пайдалыса қылып бөлісіп кетеміз. Дәреге Жалабат облысы Сузак районы Барпы айына тұрады. Қараңыздар, өте жақсы құйрықтары да өте соның ашық-ашық жүндері қаштан қарасы еді. Қанша мұнжасы мұндай болып күліп отады екен. Қараңыздар,